Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv rov qab coj nej mus xauj txog peb tsob daim laj na. Tsob no peb hu daim laj uas nws yog ib cov daim laj nws muaj nqis tshaj. Nws muaj ib lub npe hu tias Foos Las no na, mas cov no, cov Foos Las no mas nws muaj nqis heev li na. Cov no mas nws tawg tau paj zoo nkauj kawg thiab cov no mas nws tsis yog tias cov xob xab yeeb uas lawv pheej mus muag na. Cov no mas nws yog ib cov kum nyiaj na. Cov no nws yog ib cov kum nyiaj ntag na, mas nws muaj nqis heev li na. Cov no mas yog muag mas yog leej twg yuav ntawm peb mas peb yeej muag sab sab yeeb xwb na, peb muag 200 300 tej xwb na. Cov mas peb yeej muag sab sab yeeb xwb na. Cov Foos Las no mas nws tsis hais tias tawg ua kawg paj na, nws tawg mas nws ua ib lub txiv, nws ua ib lub txiv zoo no na, ib lub txiv zoo no, nws tawg ua ib lub txiv zoo no tag mas nws mam ua, lub txiv mam hlav ua cov paj no na, lub txiv mam hlav ua cov paj no na. Yog leej twg xav cog cov Foos Las no mas yuav tsum muab ntoo coj los ua no, muab tsob paj txhov, muab tsob paj txhov, tsob Foos Las no ntag, coj los dhos kiag no ces muab ib tug pas tej coj los muab tais ces muab teeb ntsia, teeb ntsia tim no ces nws yeej, nws cov muab ua no ces nws cov hmab cab mus ntawd na, mas nws thiaj li ciaj tau. Yog leej twg tsis ua yam kuv ua no mas nws ntshe nws yuav ciaj tsis tau, cov Foos Las no nws ciaj tsis tau na. Thiab tsis hais tias peb yeej tsis hais tias cog ib tsob no xwb los peb cog ib cov tom no thiab no na. Cov tom no mas nws yeej Foos Las thiab tiam sis nws yog yam yau ntag na, nws yog yam yau, nws tsis tau tawg paj li na. Lub cov txiv no mas nws yog yau yau xwb na. Cov yam paj no mas yam paj daj daj ntag na, paj daj daj, tsis yog yam paj dawb ntag na. Peb cog ib tsob tom no xwb na, tsob tom no mas nws tsis muaj paj tiam sis mas nws hlav nplooj zoo kawg na. Peb cog tsob no mas nws zoo kawg na, nws hlav nplooj tej mas zoo kawg, muaj nplooj zoo kawg na. Yog leej twg cog yam kuv cog no mas nws thiaj li ciaj zoo ntag na. Cog no mas nws thiaj ciaj zoo. Yog leej twg xav kom yus cog Foos Las tej zoo nkauj mas thiab nws tawg paj tej zoo, ciaj zoo tej mas yuav tsum cog yam kuv no li. Ntau tshaj li na, peb cov Foos Las no mas nws muaj ntau tshaj li na. Yog leej twg xav yuav, yog leej twg xav yuav peb cov Foos Las no ces peb yeej muag sab sab yeeb xwb, yog leej twg xav yuav ces haj nplig luam qab rau peb, peb muag sab sab yeeb, peb tsuas muag 200 los 300 tej xwb na. Peb tsis muag kim os, peb muag sab sab yeeb thiab. Cov paj mas nws tawg zoo nkauj kawg na. Yog nej yuav coj, yuav mus dam mus coj mus dai ntawm tej tsev ces nws yuav zoo nkauj heev li na. Yog nej twg pom kuv zaj video no, kuv zaj video no nws zoo ces thov pab pub ib like thiab đăng ký na. Es ua tsaug ntau rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws li. Kuv tsuas coj nej los xauj txog li no, yog nej xav xauj ces nej tos dua mus, nej tos kuv ua lwm zaj na.